Naitan Aizawl ah CB lei he nan i ton ni CCB lei le CC lei tonnak kong he pehtlai in khan theih awk a ṭhami Pu Ṭhet kha a kan chim kho hnga maw ti si. Si an hruaitu pa ralhrang he aa ton ruangah kan phuah ti kha cathanh an chuahmi um nain amah hna kha aa tel ṭhan ti kha theih a si tikah khan ralhrang lei a ṭangmi CB lei he maw an i ton silole a dang a tangmi he dah an i ton ti pawl zong kha chim awk a ṭhami um ahcun vun kan chim ding in upatnak he kan in sawm ṭhan. Olo olo hihi a si. Fiang deuh in khan ka vung chim ko lai i ka bia kha rak ka ngaihpiak u law. Kei kha an theithiam sual lai lo ka ti i ka chimpiaknak ah hin an i nawnnok tawn dih le kha kha rak ka theithiam u law mu. Ah, a si. Ah, ICNCC le CC timi Chinland Council le ICNCC i tonnak hi kan tuah tawn. Ka ti duhnak cu CB he ti kha si loin ICNCC he ti kha si. Ka ti duhnak cu ICNCC cu an naingan Yesu zat a si le khakha ICNCC i a ralkap cu CB va ti khawh khi si. Fiang ding ah cu Chinland Council nih cu naingan Yesu zat pi kha si le a ralkap cu CNA le CDF pawl kha an si ti bantuk kha si. Khakha i tonnak kha tuah tawn kha si. Hihi Mizoram cozah uh, Peace Negotiation Team Mizoram timi Pu Lalduhoma nih tuahtermi pawl cun annih he kan tuah tawn. CMI timi uh, foreign lei in NGO pakhat nih a rak tuah tawn mi kha si. Tutan hi cu CBC USA le Khrihfabu a dang uh, min kha zei uh, ka vun philh sual. Kha pawl pahnih kop in Pu De te nih an theih deuh lai. CBANA. Eh, CBANA. Oh, kha CBANA, sorry, sorry. Khakha le CBC USA nih CPRI timi Chin Peace and Reconciliation Initiative an ti le kha pawl kha pali an ra i cu ahcun uh, annih nih khan tonnak timi khi kan tuah lai ti kha a si. Kanmah lei nih cun uh, kan statement zong kha a um ko i hi ah hi ICNCC he i ton ding. Hi cu ICNCC member chungah CNO, CNDF nih hriamtlai he an i chawn timi hi a fiang caah i chawnnak hi cu a laklawh lai. Hihi cu nan ruat hau ko. Kan ti i kan ti ning tein khan an ra i annih CPRI kha cu ICNCC he a dang tein an i ton. Kanmah CC he khan a dang tein a kan ton. Kanmah nih cun kan ton khawh lomi a chan zong kha anmah kha an theithiam ve. Mizoram acozah lei zong nih an theithiam ve. Cucaah hi cu kan ti ton kho rih lo. Nannih CPRI rami pawl he cu kan i tong lai tin a dang tein kan i tong. Khakha kan i ton hnu ah pakhat a kan timi cu CPRI nih bia ruah si loin tiin uh, rawl tinak dinner summit council ka cu an ti nain rawl ei tinak tu hi cu nanmah bu hnih le kanmah le Mizoram Mizoram negotiation ting pawl he kan tuah ṭi ko lo an ti tikah aa rawl einak tham cu a ṭha tuk cu tah. Cucu ṭha tein kan ṭhu ti lai cu biarawnak si loin rawl ei ṭinak dinner kan ti nain annih kha an rak ti ṭha ngai. Dinner lawng si loin concert he zei he biachimnak te he khan cucu i hawikomnak kan ti lai cu bia i ruahnak si loin dinner kha kan tuah timi kha an i ton ee ti lei kha mipi nih cu hmuhmi kha si i naingan ye aya kha bantuk kong kha kan i ton lo. Rawl ei ṭinak tu kha hmunkhat tein an tuah. Cucu a si. A fiang hnga maw? A fiang tuk ko. A fiang tuk ko. Mah nak khan a fiang deuhmi ka cu a um ti lo. Siseh, kan i lawm tuk. Asile a a dang a kan vun kal rih hlan ah khan update kan tuahmi kan i palhmi tete um le kan vun remh ta lai i a Thang Hei min in kan update mi kha Victor Ceu Kip a si le Victor Ceu Kip kan upa nih a rak kan kuat mi si zala 50 ah khan dollar 50 kha Pu Ṭhet lakphak ti dinnak caah a si lai e ti i lunglawmnak zapei kan vun beng ta hna lai. Kan i lawm tuk hringhran. Ani hi tlang kan au ah a pe a pe pengmi ah aa tel ve mi kan nu pakhat a si. Ci ci khat mu. Lunglawmhnak ti le request nak nangmah nih vun chim awk ṭha lomi si. Cin Cin kha Khun Khun nih hla ṭha tuk a kan sak piak i kan i lawm tuk. I Chinlung media hi minung pakhat nan kan zoh zongah kan chim peng ko lai kan nih cu i kan sa peng ko lai. I Pathian kan thangṭhat ti khin kan ruah minung nih nan kan veih lo zongah hin nan kan a zoh mi tam nan mu zong zongah sinain a tha kan pe mi nan um peng i nan cungah hin kan i lawm i Khun Khun si zong Cin Cin si zong Hena si zong an aw ṭhat an mui aa dawh lawng si loin hlasak an thiam. Hlasak thiam sawsawh lawng si lo. Hla hin atu caan ah zei bantuk hla dah ka sak a ṭha lai, zei bantuk hla dah kai ti zong hi nan thim thiam tuk i mah hi kan in uang thla tuk hna kan i lawm tuk timi hi vun chim kan duh. Mah cu kan pritat pawl sin zongah kan lunglawmhnak chim kan duhmi cu kanmah lawng in kan thlavai kian lo ding te ah Pi Sanzi la hoi la vialte Pi Sanzi la hoi la ti khi ka ti ahcun phaisa kan pe tawn tu vialte khan an i tel dih. I nan kan pek tawn lawng si loin kan pu le atu bantukin nan theih ko i upa kong kha kanmah nih vun chim peng zong ka ṭha lo. Khi zeitu an har zong an cu kan har ti lai lo. An fanu le an fapa le college university Mizoram an kaiter hna phaisa tampi dih. Cun atu an dirhmun hi an umnak te hna hi thi hra ngai si. Kha bantuk a lai thei tein zeitin kan har ti hi kan pu le nih an chim lai lo. Kut nan rak sammi te kha 50, 30, 100, 200, 200 te hna si khua ṭha sin ta 100 50 si zongah ṭha tuk kan i lawm tuk timi kha lunglawmnak keimah pumpak ṭha sim in maka hin Chinlung media team ah kumkhua upa bik ka si keimah kha lunglawmnak vun chim ka ka duh i a tu cu update na vun tuah hnu kha Cin Cin kha request Pu Ṭhet le keimah nih kan in tuahmi cu Chin miphun timi Samuel Hrat Hmung nih a phuahmi te kha a caan rem tikah na vun kan sak piak rih na lai timi zong kha request kan in tuah chih kan i lawm tuk. Siseh kan i lawm ahcun pakhat te edit awk um rih le Lian Ching Pu Lian Uk family in ka update mi kha Lian Ching Hram Uk Aibur family nih dollar 2500 an pekmi a si timi zong kha vun update ṭhan kan duh. Petu vialte nan cung kan i lawm. Cu lawng si loin kan pu le an kan telpi caan tete zongah lakphak dinnak tete laksawng nan pek lengmang mi hna cungah hin a hleice in kan i lawm tuk hringhran timi kha laksawng petu kan upa cung zong kan i lawm. Victor Ciokip he CNA ca tangka tho peng lawng si lo tihin kan pu le an kan ṭhutpi caan ah laksawng a kan pek piak lengmang hna. Cun hlasa a nau le tete zong hi caan caan ah laksawng a kan pe lengmang mi kan u a si i a cungah kan i lawm taktak. Bawipa nih le zan thluachuahnak pe chin ko seh. A si ahcun ka hin a va chimnak le kan kal ṭhan lai le Pu Ṭhet kha SCEF kong he pehtlai in a theih awk a ṭha hnga ding tete amah nih a chim khawh tuk in a caan lak in a kan chimpiak ding in upatnak he Pu Ṭhet sinah caan kan pek ṭhan. Hello, hello, tampi ka long. Chin chin zong siseh, atu ah khun khun zong siseh. Chin chin hi a pumrua te cu a hme ko nan seitin re kan timi pawl cu si le nihin tiang ah hi media ah hin chet chet kanmah he khan hmunkhat tein kan um le anih hi zaangfah si ngainak cu nan theih ding ah hihi kan GS zong kha thli tein ka chim tawn le a philh mawk thei lo. A inn ah hin line hna hi um lo i zingka ten kak kip i a vak peng le saingke hmanh nih a kalnak kan tat piak khawh lomi si Atu hi a hmai zong hmuh ka ngam ti lo. Cu pawl khi a si lai. Atu hrawng chinchin cu rua he ti he nawncek he ti bantuk kha si tikah khakha a si timi kha khungkhun tu hi cu ka chim rih lai lo. Ka chim ve te lai. Chinchin kha khakha si aa peknak cungah Pathian nih a aw hmang damnak zong hi ṭha zeitluk tiang dah a kan ṭhupi khawh lai timi hi a ka chimmi te zong khi um le ka chim rih lai lo mu. Khakha a va si law. Cun tu bantukin hi bantuk i lapphak dinnak ne ti na kan pek tawnmi cungah aa dong kan in nga na ngai hna. Ei nan nih nih siseh na kan timi tluk in kan rak si tawn lo tikah hin caan caan ahcun mipi hmai zong hi khap tawn lo i le kha bantuk lakphak ti man te hna na kan kuatmi hi kei hi nan chaw le va te hi lakphak ti zong ka din nak ngam lo. Vok pakhat zeitin ah ka zuat khawh lai? Vok pahnih ka zuat khawh lai. Cuka ah cu ka kalter tawn i cucaah ṭha tein hihi ṭangkai ngai in ka hman ko ee timi te kha nan chaw le va nih thlua ka chuak chin lengmang timi te kha vun chim chap ka duh mi cu si i lo siseh si tu ah hi kan fanu nih SCEF kong timi hi a ka hal le ka lawm tuk ka ti bantukin ka bia chim atu ah bia ka chim ka chim cang bantukin kan dothlennak step hi khoika dah kan phan khoika dirhmun dah ti step pahnihnak le a pathumnak ah kan phan kan ti i cucu zeitin ah thazaang kan i lak ṭhan lai i naingan ye si ye hi kan biuha hi zeitin ah kan tuah lai timi ruat i atu ah SCEF timi hi Kawlram pumpi dothlennak caah kan tuahmi si. Chin level ahcun Chinland Council tiin kan kan tuah. Thazaang kan i selnak. Kawlram huappi in cun SCEF kan ti le Steering Council for Emergence of Federal Democracy Union kan ti le Federal Democracy Pyidaungsu Pawṭhunye Council kan ti i cucu kan ra tuahmi si. Hihi zei ruangah hitin kan tuah kan ti si ahcun kanmah zong hi kan i zoh peng a hau ka ti bantukin kum li kum nga chung i hmunkhat tein a dang hriamtlai bu pawl he ral kan doh ṭimi kha kan zoh kan zoh i hmual a ngei deuhnak ding ahcun hihi kan tuah hau ti kum khat chung hi preparation kan tuah. Hlan lio kha cu a pik a pak in tahchunhnak ah CNF nih hika lei amah tein a doh. Khi chaklei kan unau hna nih an doh. Ka kip khi an doh dih ko. Nain an doh dihmi kha ka kip kha si ti loin one strategy, one comment in kan doh khawhnak ding ah hi lawng hi a ngah lai. A pik a pak khi cu a si lai lo kan ti i cucaah hmunkhat tein zeitindah one strategy khakha one policy in kan doh khawhnak ding caah tiin SCEF timi hi kan tuah. Hriamtlai bu pali kan i tel. Hlan lio i C3C kan timi kha a si ko i na C3C khi cu tappawng su style in a tla. Atu hi cu tappawng su timi kha si ti lo in alliance timi kha si ti lo in pakhat tein CA siseh naingan siseh policy pakhat CA biuha pakhat in kal khawhnak ding ah tiin khan tuah cu a si. Thil foi cu si lo. Kawlram pumpi i kom khawm kha vun tuah khawh kha zei a si lo ka ti ahcun kan sining aa dang cio cu mu. Pakhatnak ah. Cun kanmah zong i zoh usih law Chinland Council kan timi hmanh nih hin a har tuk. Cucu Kawlram pumpi kan zoh ahcun Chin kan i timi chungah hi chung i tainta pawngsun vun tuah hi thil foi cu si lo. Cucaah cun a har taktak. Kan ruat ning khi kan sining khi aa lawh cio lo. Asinain kan duhmi kha cu federal democracy ပြည်ထောင်စု ser ding ah kan ti i နိုင်ငံရေးဘုံရည်မှန်းချက် kan timi hi cu aa lo ko. Asinain kan kalnak kan strategy မဟာဗျူဟာ hi aa dang cio. Cucaah atu hi cu kha pawl kha si ti loin ဗျူဟာ pakhat policy pakhat in kal khawhnak ding ah hi lawng ah hin ral hi kan tei lai, kan duhmi kan tlamtling lai ti i ruat i form si ko. Kan form mi zong hi minung thlah sawsawh kha a nga lai lo kan ti i cu council ahcun SCEF kha kan council pi si le ahodah hruai lai ti tikah hruaitu kha pasarih kan si. Cu pasarih ahcun a phuaisi pakhat i ukkatha lawng te kha a ngah. Du ukkatha lawng thlah a nga lo. A thwe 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 hmu ti zong thlah a nga lo. Ukkatha cerngel kha an si lai ti kha si lai. Cu ahcun CNF, KIO, KNU, KNPP pali le atu ah rawn lei in a ṭuan cuahmahmi NUG Wanci le Tamada an i tel paruk. Cun thong hi kum 20 in thimnak ah aa teimi CRPH Hluttaw Kawsapyu Committee an ukṭha Aung Kyi Nyunt pasarih kha he cucu ဦးဆောင် မဟာဗျူဟာနဲ့မူဝါဒရေးရာဦးဆောင်အဖွဲ့ kan timi cu si cu pasarih nih khan hruai lai ti kha si le kha vialte in a rian a kalpitu ding hi ahodah an si lai ti hui tikah a phuaisi pakhat cio in a ထွေထွေအတွင်းရေးမှူး le လက်ထောက်ထွေထွေအတွင်းရေးမှူး pawl pahnih cio cio kan ti si hoi le sawhsawh zong kha si lo kha pawl kha i tel hoi kha si a rian vialte le zei vialte a kalpi ding ah ti kha kan tuah. Cu ahcun kanda pali kan ṭhen i zeidah si hoi kan ti ahcun banda ye kanda federal ye ya kanda cun နိုင်ငံချစ်ရေး ya kanda hei ti bantuk in tu ka ko ne lungchung hi kanda kan ti le cu ahcun pakhat ciuciu kha a kan thlah. Chim ahcun NUG lei si ahcun federal ye ya kanda ah khan kan ni kan pu Dr. Lian Hmung Sakhong kha si. Keimah sialo cuka cun CNF in cu banda ye ah khan pi chin chin ti bantuk cu ka ko in lungchung ye kha pu hning ti bantuk in aw khatin khan kan i the nga chia ye zong kha pu Bu Lian Mang tiin khan phoi si kipin kha bantuk kha an rak the cio. Cucu susi hmu kan i tuah i nani ral lei kong ah kan ti tikah စစ်မဟာဗျူဟာညှိနှိုင်းပူးပေါင်းကွပ်ကဲရေးကော်မတီ kan ti le ral lei kha cu a dang te kha si. Zeiruang ah dang te ti cun hi ka le rian hi cawh lo in cu ahcun minung pakua kan ti i minung pahnih cio ralkap lei nawl a ngeimi kan ti tikah kanmah kha cu Pu Thawng kha kan va tel pakhat kha cu kan thlah khawh rih lo. Cu pawl nih စစ်မဟာဗျူဟာ kha an sui i an suimi kha ahodah aho he dah an i hngilhai lai an ti tikah a cunglei in minung pasarih he lawng kha an i hngilhai lai tiin khan atu ah SCEF hi kan tuahmi a si le cucu kannih kha atu hi kha pawl caah an kal khawhnak caah tiin atu ah a lo ṭhung lo ni le a dangdang hermi vialte kha zingzan i khan bia hi kan i ruah i kan kalpi pengmi cu a si. Cucu SCEF i kan formnak A chan kha si le. Asinain cu lawng cu maw nan si le kan si lo. Kha chung i aa tel lomi pawl kha cu meiphet kan ti le hawikom tiin kan i ser hoi i cu ah zong cu atu ah bu ngan pawl sikkawngsi he aa pehtlaih lomi pawl ti le atu ah AA ti bantuk cu rawn lei a ummi NUG ralkap i aa tel lomi SRF ti bantuk Pa-u ti bantuk Cungmun ti bantuk pawl ralhrang he ngin he ze he naingai suni puai a tuah lomi pawl kha meiphet in kha atu kha i chawn peng kha si le nizan tini tiang kha cu full member i kan i tel ve lai an ti le atu ah mi pian i ummi Mandalay Makui Sagaing hei ti pawl zong kha member thar in khan an ra lut i cutin cun SCEF kha kalpi le hmailei ah kan i timmi timi pawl kha a si i hi ah hin bia ruahnak te hna tampi a chuak. Naingan taka zong nih a kan seingun sami hi naingan taka seingun sa hmuh kan timi hi naingan taka nih keimah ka hmuh khawh tawk ahcun an mit hi a kan zoh ning hi zeidah si kan ti ahcun Kawlram pumpi vialte thlennawnnak a duhmi phu le ma le umnak cio ca lawng ah tuahmi phu tin a kan hmuh i SCEF nih cu aho hi dah zei hi dah naingan taka Kawlram pumpi thlennawnnak a duh timi hi a zoh deuhmi cu si. A dang pawl cu chon le bia ruah zong hi cu tluk aa ti lo. Sinain inni Chin naingan timi pawl nih hi cun anmah ramri humhimnak ruangah cuka ah a ummi bu pawl kha a chawn ve hna. Hei ti bantuk khi a um. Kanmah hi selaw India hi ramri ah kan um tikah India Central he zong kha a kan chawn ve ko. Cu ve bantukin Thai selaw KNU hna kha a chawn ve. Tuluk siselaw Kachin hna khi Wah hna khi a chawn ciuciu hna. Nani kha pawl kha kan zoh tikah Kawlram i thlennawnnak caah si lem loin annih ramri he aa pehtlaimi a cu sipua an ram security ruangah khan a si deuh. Sinain SCEF kha cu khakha si lo i US zong siseh, Europe hna zong siseh, Indonesia, Singapore ti bantuk hei pawl Tuluk zong hi kan nih hi hrel awk khi a ṭha lo tikah tu zong khi Tuluk he zong i chawnnak kha tu ah SCF tuanvo ngei pawl nih khan an kalpi cuahmah lio cu a si. Cucaah cun atu ah kannih nih dothlennak kan tuahmi hi CA lawng si lo. Trump thawk in kan chimmi Kawlram kan thleng khawhnak ding ah kan i timmi kan phanh khawhnak ding ah cun naingan yi si yi sipuayi tantaman yi phetpawng sung in khan kan tuah lai kan timi cu kan yat ti che long kan yat ti che bak kha si. Cucaah ka kibin kan ti i hi lio ah Meng Aung Hlaing nih atu a yong tamada tiin a vung tuah tikah Yepawng teya simanking ti kha si le Yepawng teya kha cu zeidah a ra tuah ti ahcun kha hriamtlai phu pawl ra dih ti kha si kha a bikin NCA sign ra thut le a timi pawl te nih kan min bak kha a vun chalh kha mu. KNU le CNF le ABSDF pawl ti hna kha a rak kan auh kha. Yapong te ah chung ah ra lut dih u. Cu a dang hriamtlai bu zong kha ra dih u. Ti hriamtlai bu le CDF PDF kha a kan ṭhen hoi. Khakha Sikkawngsi nih a hman tawnmi tuikhuai sanit a ti tawnmi kha si. Aa ṭhen kho dih khi kan si lo. Hmun khat tein ral kan doh ṭi cu. Kannih tu kha cu kha rau na ngai suni puai nan timi hi kan tuah lai. Ti cu si. Nan tuah tikah A si kho lomi hal hlah u a kan ti pah fawn. Khakha thil sining kha a kalmi kha a si. Atu CDF, PDF hna kha cu ṭha tein ra lut u law nan ruahnak kha thleng u, nan meithal u chia u a ti hoi hna. Kha pawl kha kan i zumh sual lo ding kha a biapi taktakmi si le cheukhat cu kha chungah khan a lutmi zong khi an um. Cucu kan sining kha si le cucaah cun atu hrawng hi kan i lungrual cang le atu strategy pakhat in kan kal khawhnak ding ah kan namh cuahmah lio si. Cutin kan namh khawhnak ding ah cu zeidah herh kan ti ahcun kaa kip in kan ni hi selaw Chin level in Chin tiin khan CNF CNA kha a ṭhawn hau. Cucu a ṭhawn lai. Hihi a ṭhawn ahcun kanmah Chinland Council a ṭhawn chih lai. Cu ve bantukin CDF pawl zong kha anmah ti khawh tawk in khan khatin khan an ra tuah hau. Kannih cu naingan yi aya Chinland Council ah khin kan um. Cu hmanh nih ICNCC khi a vun um rih hoi. Hi pawl he zeitin ah kan i ton khawh lai kan ti lio ah mah le chungah kha bantuk kha a vun chuahmi kha ṭihnung ngaimi le zaangfak kan sinak, ngaichia kan sinak cu Chin miphun dirhmun in cun atu ah ruat ngai ding kha si. Asinain kha pawl kha cutin maw kan kal tak ko lai a nga lo. Hmun khat tein aw an pakhat kan chuah khawh nak ding ahcun ṭuan peng, ruat peng, khatin khan kan haumi cu si. Cucaah cun atu ah nai i CPRI timi ka chim bantukin an ra lio ah ka cahmi hna anmah le kanmah i bia kan i ruahmi zong kha a um i hi bantuk lio ahcun pakhat le pakhat thangchiat i chimh bu pakhat chiatnak ti bantuk supporter pawl hi nan ralring khawhnak ah nan tuah hau ko kan tinak hna kha si. Cu bantuk kha CPRI zong kha kan cah ve mi si. Lungrualnak le pakhat tein kal khawhnak timi hi kan nih cu kan i zuam peng mi khi si. Aho aho hmanh nih kan kan thleidan lo. Sikong si in a va tel le a timi pawl zong kha i tel hlah u. Phungkhat in atu ah kan kal ṭi lai timi lam hi kan onh pengmi cu si i cucu Chin level si. Atu ah Kawlram level i cun SCEF nih atu ah kan kalpi cuahmah mi cu hihi si le support ti zong hi a ṭha nizan zong kha meeting kan tuah le kan tuah i cu ahcun tuanvo ngei pawl zong nih USA nih hin zeitindah fund hi a kan fund khawh lai timi lampi zong kha an kawl cuahmah lio kha si le kha zong kha hmailei cu kan nih nih kan i lungrual i kan kal khawh ko ahcun hi zong hi thil hi a ra kho ngai ding khi thil kha si le Myo chet ruahchannak hi tampi cu kan ngei ko. Cu ruahchannak kan ngeih ve bantuk i kanmah zong hi kan ṭhawn le fek tein kan dir lawng ah khan SCEF chungte pawl zong nih a kan zumh lai. Naingan taka zong nih a kan zumh lai. Khatin khan thazang hi i hrilh ṭhan ding i kan i ruat peng cu hau ko timi te kha SCEF he pehpar in kan tlawmpal te ka ti nain a sau hui cang le cu vial cu siseh ka lawm. A um lem ti lo. Tuzan hi a biapi ngaimi Pu Htet nih atu Burma ram huap in SEA EF an rianṭuannak siseh, atu kanmah kan rianṭuannak siseh a vun chim dih i ṭha ngai. I a biapi bikmi cu kan tuah ding thil kan tuah maw timi hi kan zapi te i hal ding khi si. Uh, hmasa ka bia bantuk khan ka ruat lengmang tawnmi cu khi Pathian nih khin Baibal ca chung i tahchunhnak a kan pekmi a fiang taktakmi phaisa thong nga pakhat ba a pek i thong nga a chuahter ṭhan. Sal ṭha ti aa lawm ngai. I va kha chuak set ti kha duh bia si. I thong khat a pek i pakhat hmanh a chuahter lo i santlai lo ti a chu dih ṭhan. Kan Chin miphun atu nihin kan dirhmun hi hi bantuk hi kan si ve ko ti khi ka ruat ngai. Kan ruah lo pi ahohmanh nih kan rak tim lomi America te hna ma zatzat hi kan rak phan i rian ṭha ṭha kan ṭuan i sianginn ṭha ṭha kan kai i kan ralkap ṭha ṭha an rak chuak i ral an tu i Pathian nih umpi hna i teinak an hmuh cuahmah i hi vialte caan ṭha a kan pekmi thong ah a kan kenter ko bu in thong ah chuahter lo i thong khat a kentermi pa bantukin khor ah kan phum sual kanmah le kanmah zalonnak lawng kan ruah i phaisa thawh duh lo in kan um ral atu ve tu online sawsawh zong ah kan au sawsawh i phaisa zong thawh taktak lo a vui lawng vuivai kha bantuk in kan i vuivai lai kan i huaha lai an tlawmpal ah kan ral hi kan tei kho sual lai lo ti hi phan um ngai. I kan daithlan ahcun tei lo khawh si. Asinain atu tiang cu kan daithlang lo i a daithlang lomi kan tampi kan cawl cuahmah i kan ral cu zakhat zakhat kan tei lai timi kan zumh. Cucu kan zumh caah nihin tiang hi ṭhawng taktak in kan kal cuahmah i hi kan ṭhawnnak hi i theih loin kan thapi khi i theih loin khi kan dernak khi mitcaw paruk nih vui an dap tikah a lettalampi a ṭhawnnak vuipi khi an hmu kho lo. E tung pe lo ko hen ti a cheukhat nih hri pe lo ko hen ti khi bantuk sawsawh in kanmah kan vuivainak khi kanmah kan i ṭhenṭhennak kan dernak lawng kan hmuh sual ahcun a poi tuk lai. Mitcaw pawl nih vui an tong bantuk hin si lai. Atu Pu Ṭhen nih an ṭuan cuahmah mi vun chim. Ramleng i kan ṭuan cuahmah mi kan chim. Ramleng i phaisa a chuah ning kan potential vialte kan miphun a bik in CBC USA CEC USA ram chung i pastor vialte a ṭang lomi an um lo. An ṭannak leiva vialte a dang. Khrihfa upa vialte a ṭang lomi an um lo. Mipi vialte. Hi vialte kan ṭan ko bu i khi kan thah der ti mah bantuk ṭhawnnak vialte hi kan hmuh khawh lo sual si ahcun a poi tuk lai. Atu lio kan ṭhawng tuk, kan ṭhawng tuk. Cun CNF hi a ṭhawng ma der ti tikah Burma ram ṭawlhai si a tuahmi ah CNA cu ralkap thazaang si. CN rak cu kan ṭhawng lo men CNF nainganzi lai party lai a ṭhawng bik bak kan si. Ram 16 i Chin miphun vialte i America te hna cu Chinland Club hi local committee 60 leng um cu. Local committee pakhat ah upa a tlawm bik pasarih hrawng kan si. 60 leng cu tuah tuah hmanh law cho 24 zali le som le sen hi cho kun le sen hi 420 a tlawm bik 420 450 hrawng cu kan si lai. Upa 450 hrawng nih kan ṭuanmi party a foundation zeitluk in a fek cang. A ṭhawng tukmi America hmanh ah ram 16 a um. Cun CNA ram chung zeitluk in kan ṭhawn tuk rih. Khatluk a ṭhawng cangmi foundation kha zeitik hmanh a rawk kho lai lo. A ṭhawng tuk cang. Cun a cheukhat nih CB kan unau pawl he kan tuan deuh atu cu kan chim ti lo i CB kha ka compare hna nak ke ka vei ka nek nak hna kha si lo. Kha bantuk phun kha a foundation a chung in an tuahmi pakhat hmanh um lo. Ramleng ah phung men cu an tuah nain khi a tinging lo, substances lo. Ram chung i raltuk lei ah cun ṭhawng ko le. I ka sinain ka nau tan thak si lo. Kha bantuk i CNF kha fawi tuk in kan rak chim lo ding kha ka timi kha si. I kha vialte kan ṭhawnnak kha hmuh thiam in kan i zuam chachin ding kha. Cun kan miphun chungah atu unity a tlawmpal te kan bau deuh ti kan ruah i unity zong hi khi disunity kan i ṭhenṭhet ti khin ti khawh ding si lo. Atu a dangdang i kan um rih ko nain atu kan nih kan dirhmun hi cu chikkhat te i phone khawh colh ding khi kan si. Tahchunhnak ah miphun dang pawl an i kap cu an i that cu kan nih toi thwe tan yu mu pakhat hmanh um lo. Kan i unnak lawng khi si rih. Policy tlawmpal te kha kha cu chikkhat te a rem foi ko lai kan tuah cuahmah fawn. Kan tuah cuahmah fawn. I ma ca cun zeiti si zongah hi kan dothlennak ah hin ahohmanh kan tha chia hlah seh kan ṭhawng tuk rih. A tlawmpal te tu kan in hnet deuh a hau. Phaisa phaisa thazang tein kan in hnet rih a hau. Lungdong bak lo ding kan ṭhawng tuk ko timi kha kan zapi te tu zan zong hmu selaw. Cun a donghnak ah kan tuahmi hi pahnih si. Pahnih ah zei dah si ti cu GC le G2. G2 caah cun ra kan teh hau. GC caah cabawi cung kan ṭhut tikah atu kan i timhmi cu atu nai chinchin nih hla sak. Kan pa le chan nih an rak kan rawhmi kan ram kha atu Kawl nih an kan nonnok i kan Chin state kan Chin ram timi vialte khi Kawl nih duh an kan tuah cu an kan nonnok an kan nonnok i kan pa le ro kan pu le ro zalong te um khawh lo i ei zong i khawh lo duh po zong um ngam lo kan inn chia hmanh ah an duh po an rak kan tuahmi kha vialte defend khawhnak ding ahcun a fiang bikmi cu vawlei cung kan hmuhmi cu atu ah Russia le Ukraine kan hmuh Israel le Hamas kan hmuh hna Iran le Israel kan hmuh hna ralkap thazan ṭhawng lo lung a ngah lo mah ta cu ralkap thonghra kan ser lai kan ti kha thonghra kan ser lawng ah khan bargain cabuai cung kan ṭhut tikah phava kan ngei kho lai Ka kha kan ser kho cu kan ser kho tuk. Kan ser kho tuk. Atu kan chimmi kan potential kan thazaang kha thong nga Pathian nih a kan pek ko i kha GC caah kha pahnih zoh chih khan kan zapi te ṭangṭi ko usih. A kan zohtu nan zapi te cungah kan i lawm. Phaisa a rak tho tawntu kan mipi hawi vialte cung kan i lawm. A tho rih ding vialte zong kan i lawm. Cucu a donghnak ka vun chim duhmi si lo chinchin ka lawm ei. Siseh kan i lawm. Pu Ṭhet kha donghnak siaherh bia lawmh bia chim na duhmi um ahcun caan tlawmpal te vun tan ta ve ka pu. Eh lo si ka lawm tuk ka lawm tuk eh si si donghnak cu ah tlawmpal te keimah nih dothlennak ka tuah i a bikin atu hrawng i kannih hi cu Pathian lo in cu zeihmanh teinak kan hmu kho lai lo. Tu hrawng i Baibal kaa tlaihmi cu a pakhatnak Peter a ngan panga a hme pakua khi si. Cucu ka vun chim ta lai. Pastor le evangelist cu ka si lo nain keimah ka zumh ning te le ka pom ning te. Nan zumnak ah khan fek tein um u law amah cu rak do u. Zeicahtiah vawleicung khuazakip i a ummi zumnak lei in nan unau a simi hna kha cu bantuk ṭemnak cu an ing ve ti kha nan hngalh ti khi a si. Tu bantuk harnak hi kanmah lawng kan ing lo. Mi zakip nih kan ram le kan miphun caah ti a ingmi tampi an um ve. Sinain kannih cu Pathian sinin nan zumnak ah khan fek tein um u law ti bantukin kan ram le kan miphun caah zeidah kan i tim le kan zum ti hi Baibal nih a kan pekmi si. Hihi thazaang hi i lak u si law timi te kha a donghnak ah cah kan mipi sinah ca kan duh hna hi te hin nifatin te kan thazaang i lak u si timi te kha chim ka duh. Ka lo. Amen kan i lawm tuk hringhran. Sile tuzan Chinlung Media tuzing tlangaunak ah caan sunglawi tukmi pek in bia ṭhaṭha biaroling a rak kan ruahtu kan upat i kan bochanmi Chin miphun kan pa le kan pu le Pu Daniel Sakhong sia Pu Duh Cung sia Chinlung le in Pu Ṭhet sia nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan in bochan hna, kan in upat hna. Bawipa nih nan rianṭuannak tu ah nun sau ngandamnak le hlawhtlinnak he lam in hruai zungzal ko hna seh. Thla kan in campiak zungzal hna timi kha hmai sibik ah lunglawmhnak bia chim kan duh. Chinlung Media tlangau chung ah like and share a kan bawmtu thazaang a kan petu a kan zohtu nan zapi cung zongah kan i lawm. Chinland Club ah chawva in CNA CNF a dirkam zungzal tu mipi nan zapi cung zongah kan i lawm tuk hringhran timi zong kha ar a thar in vun ten ṭhan kan duh. Sile tuzing tuzan a kan tlangaunak cu hi vial in kan donghter rih lai i Bawipa nih dam tein lam a kan hruai lai i a ning a zan ah kan i tong ṭhan te hna lai. Mangṭha chun ṭha u tinak kan orlei kut kan thlir lai kan live kan rak phih lai. Bye bye mangṭha u law kan i lawm tuk e.